Bosak. Zobaczcie, jak pierwszy zapytany, czy studiował, to taki jest nie bardzo coś, nie wie co powiedzieć. No, zobaczmy go. Rozważałem to, natomiast nie podjąłem na dobrą sprawę studiów. A co to znaczy na dobrą sprawę? To znaczy, że co, był pan tam na tej uczelni, czy nie? Złożył pan dokumenty, czy nie? Rozważałem rozpoczęcie tam studiów i żadnego dyplomu nie uzyskałem. Złożyłem tam papiery i Jest różnica między rozważałem a złożyłem papiery. To już idziemy krok dalej. oczywiście musiałbym ustalić, jaki jest tam stan prawny. Potem jeszcze go pyta, czy chodził na zajęcia. On mówi, nie chodziłem. Czy ktoś za pana chodził? Nie, nikt nie chodził. Pierwsze zdanie to prawda, a drugie oczywiście Nieprawda. katolicko-narodowe ugarstwo. On tam potem przyszedł, jest taki też dłuższy filmik, jak tam się tłumaczy, że nagle go tak zapytali i on tak musiał skłamać. Tak. 7 grudnia 2020 roku miał zostać wpisany do uczelnianego systemu jako student pierwszego semestru. Po czym również tego samego dnia miał zostać Lądował. przeniesiony administracyjnie na semestr trzeci. Ty, to jest cud! Cud! Na pewno różaniec tam odmawiał w podziemiach, Bosak, a tu ten oszust, rektor, od razu go na trzeci semestr On jest wpisał. wybitnie uzdolniony, Tylko, że on się tam nie pojawiał osobiście, tylko wysłał słupa z gołą dupą. informatorów. Ale wstyd!